สำเร็จ มียอดขาย มีผลกำไรวันละหมื่น วันละแสน วันละล้าน วันละสิบสิบล้าน และร้อยร้อยล้านทุกท่านเทอญ สาธุ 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 เริ่มโปรยได้เลยนะครับ Siddhi kiccam siddhi kammaṃ siddhi kāriyaṃ tathāgato siddhi tejo jayo niccaṃ siddhi lābho nirantaraṃ sabbasiddhi bhavantu me bhavantu te. เงินทองไหลมา na chāliti โชคลาภไหลมา na chāliti อำนาจวาสนาหลั่งไหลมา na chāliti buddhaṃ dhammaṃ เงิน dhammaṃ nama ทอง saṅghaṃ nama ของ ehi cittaṃ piyaṃ mama จงสำเร็จและรวยทันใจ สาธุ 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 siddhi kiccaṃ siddhi kammaṃ siddhi kāriyaṃ tathāgato siddhi tejo jayo niccaṃ siddhi lābho nirantaraṃ sabbasiddhi bhavantu me bhavantu te. เงินทองไหลมา na chāliti โชคลาภไหลมา na chāliti อำนาจวาสนาหลั่งไหลมา na chāliti buddhaṃ nama เงิน dhammaṃ nama ทอง saṅghaṃ nama ของ ehi cittaṃ piyaṃ mama จงสำเร็จและรวยทันใจทุกท่านละเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดา สำเร็จ